Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Lok Sabha elections li Kuki-Zowui mi manganingpaimara da Indigenous Tribal Leaders Forum na advisory shokhaira. Manipur District karotli e-filing system khuirāda ungvā masākapaina mashun khameli kahap maleingasakmara jihaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Rākhara Lok Sabha election hili Kuki-Zo mi khipānakha nomination file masāmara da mayāngarok haira. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF, Presidential Council na constituent member tribes bingli khangasan sālaga Kuki-Zo community wui member khipākhana Lok Sabha elections wui vang nomination mamisangmara da mayāhaira jiya. ITLF Chairman Pakin Haokip kala Secretary Muan Tombingna shoizāda advisory notice kashokli kahāng, election li Kuki-Zo manganingmara kachi tuitak hi Kuki-Zo kachot kachāng angaretli ngaphangda khalei hiwui vangna ji. ITLF na kahāng, Indian richumnao sāda Kuki-Zo yaruina khanmet mashun shichinda Lok Sabha elections 2024 hili vote sangserlu kha Outer Manipur Member Parliament seat wui vang khanganingli mazanglu da shokhaira. Manipur District karotbingwuili e-filing system khuirāhaoda ara ungvā masākapaina mashun khameli kahap maleingasakmara jihaira. Kateowa state ngasālala judicial process li Manipur na technology mapung phāda shichin theihaipai haira da High Court Chief Justice Siddharth Mridul na hānga. District karotli e-filing system hiwui mangā eina diligence kala lawyers bingna document chi electronically file sāpaida mashun makhui yangkhameli physical barriers wui kahap maleimara. Manipur justice li distance la physical inaccessibility na kahap maleingasakmara da Chief Justice china hānga. Rākhara atamli Manipur High Court wui infrastructure mathākasang mang maningla modern framework khuirāda e-filing, hybrid hearing kala paperless courts khuirāra da hānga. Maram hi tarik 23 thang Chief Justice na Foundation Day khamayonli kahāngna. Chithang bonda Information and Communication Technology, ICT project ngatateida launch sāmiya. Manipur High Court lingkada zingkum 11 kakashung mayonda launch rāni chi City Convention Centre, Imphal li khuikāya. Kazip chili Manipur Governor Anusuiya Uikey na masowo sāda vāzanga. Kala Chief Justice Mridul na thānda Justice A Bimol Singh, A Guneshwar Sharma eina Kolmei Kaibulshilu athumla sharuk khuiya. Manipur karotwui vang ICT project ngatateida haophokmi kahai chili traffic ain makashur maram yangsang khavai virtual courts, district courts wui e-filing system, e-High Court reports digitization wui work management system, e-Seva Kendra project kala AI translation project hibing hi zanga. Ukhrulli Somsai Assam Rifles na Veterans Day mayonda ex-servicemen ESM rally makhokmihaira. Achahon kupthang Assam Rifles Veterans Day mayonda Ukhrul eina Kamjong District wui ESMs kala Armed Forces wui rimeinaobing, Veer Naris bingna rally chili sharuk khuiya. Assam Rifles Veterans Day hi kum kachida Mayo tarik 23 thang mayonyon jihaira. Rāni chili khamataiya sāda veterans, Veer Naris kala athumwui shimkhur theisāli khararchan kasā samphangda athumwuili kasak khalei yangsangmi khavai kasāna ji. Kazip chili mi 140 kāda vāzanga. ESMs bing chili katom mida rally chili banking service, EST extension pension cell eina medical counter wui stall la shomiya. Headquarters 10 Sector Deputy Inspector General SM Brigadier Sandeep Singh na rally chili ESMs khararnaosan la disable bingli otyur ngatateida yaomiya. Pao hi UT wui eina samkaphangna. Nagaland Lok Sabha elections wui vang NPP na NDPP li kakatom ngavao haira. Nagalandli National People's Party, NPP na Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP wui candidate li katomra kaji NPP National President Meghalaya Chief Minister Conrad Sangmana chishat haira. Maram hi Conrad Sangmana aya Nagaland Chief Minister NDPP President Neiphiu Rio li samphang kahaiwui thili phongshokna. NDA wui coalition partner sāda NPP na NDPP mi nganinli full support mira da hāngsanga. Nagaland Lok Sabha candidate Dr. Chumben Murry na NDPP wui eina nganingkida leiya. Ladakh shong yaruina sorkarli protest kasā hapta kakathuma kaura. Them thangmeilāk kahai climate activist Sonam Wangchuk la protest chili zangda hunger strike sāda lei. Mi thingthingna Leh li protest sāda khalei chi matailāk eina Ladakh wui saklāk kahai ecology ngākhamei kala land autonomy mikhavai poda khaleina. Protest kasā chi achahon tarik 6 thang eina haophokta Wangchukna kakhum eina protest sāra haira. Himalayan Institute of Alternative Ladakh li sustainability wui vang kaphā pheikar phāshok khavai sāda khaleiya Wangchukna awui protest chili climate fast hoya. Ladakh wui mibingna demand sāda khalei hi khare sāda Ladakh li Jammu and Kashmir wui thāda Legislative Assembly status miphalungra kaji hina. Kakhaneli Ladakh hi Constitution wui Sixth Schedule azingli zangsaklu, kakathumali Ladakh wui parliamentary seat akha mataimilu kala khamateli Public Service Commission haimilu kajina. Sonam Wangchukna kahāng BJP wui 2019 election manifesto li Ladakh naobingli Sixth Schedule wui azingli constitutional safeguard mira da tuimi hairasai. Kha tuimi kahai chi mangā akhala mavāthuwa. Articles 244 eina 275 wui azingli tribal pamwui special provision leida Assam, Meghalaya, Tripura kala Mizoram wui tribal areas bing Sixth Schedule li zanga. Ithumna theipai, Ladakh wui mi kachunga kaja 90% na tribal naona. Climate disaster shokphok haira kala shichin khangui chek masāakha phamkok kaphung kaphā hi zakshimei haora da Wangchukna hānga. Ladakh naobingna matailāk eina ningkakharikva industrial reikasang maningakha military otsakna khangachā timlonwui masi mafu ecology zakshimei haipaishina kajina. Climate change wui eina Ladakh li khalei glaciers tarākha suita mamānda mi thingnam thingthingwui tara supply li sāzi kapai leida khaleina. Ladakh li ecological protection leiphalungra, hi Ladakh naobingmangwui kasak maningmana kaja Greater Himalayas li ngasunda khalei ngalei ngatateidali sāzaki kaji international maramna da Wangchukna hānga. Indian industrial plants semkakā kala China na leiha tarkharana maram sāda Ladakh wui seihomphung tarākha khuithuimi haira da Wangchukna hānga. Maram hiwui vang athumna Chinese border li la protest vāsāchitheira da leida lei. Lok Sabha 2 Manipur Outer MP nganingki kaji NPF candidate Timothy Zimikna aya awui nomination misanghaira. MP candidacy nomination chi Thoubal li vāsāda chili Minister Khashim Vashum kala MLA Ram Muivah la Timothy li ngasovāya. 18 Lok Sabha 2024 polls wui vang EC na chishat khami athishurda nomination mikasang kachāng hiwui tarik 27 na khanaowa ngasāra, kala 28 thang scrutiny sāra. Candidatures withdraw kasā achiwui tarik 30 na khanaowa zimiksho ngasāra. Outer MP seat ngapaiki kachili Tangkhul khani leihaira. NPF wui eina IRS retired Timothy Zimik kala Congress wui eina former MLA Alfred Kanngam Arthur wui candidacy chishat mihaira. Outer Manipur wui vang BJP na NPF candidate li katomra da ngavaohaira. Lok Sabha elections wui vang state sorkarna sakchangda khangarān sāda lei. Lākhavak Manipur wui rot khamarat hi khamkhui khavaina khamataiya masāla election li khamataiya sāli da makhamayā leida lei. Manipur wui integrity, human rights ngākra da Poirei Leimarol Meira Paibi Apunba Lupna election hili sharuk makhuimara jida lei. Sorkarli mamayā khangai chitheida Shanao Sanwui Long Poirei Leimarol Meira Paibi Apunba Lupwui units magada matena Lok Sabha election chili mazangmara jihaira. Hiyākha kasaka atamli election sāra kaji hi mangayilākmana jihaira. Poirei Leimarolwui President S Memchana kahāng, electoral process mazatvāranglakha crisis hi solve kasā darkar sāya. Concerned authorities na political agendas li matungda chingri kahai eina stability li sakmeikhui khavai organization china ngakaohaira. Election wui khangarān maramli Khwairamband Ima Keithel Joint Coordinating Committee na mamayā khangai phongshokhaira. Shim chihoda relief camps li ngayinkhuida lei, internally displaced peoples bing ichichāwui shimpamli hanung khavai mangarānmila camp pamli vote sangkhavai ngarānkhami chi sarkarna khayek ngayiya da committee china hānghaira. Khwairamband Ima Keithel Joint Coordinating Committee Convener Laishram Ongbi Memana kahāng, IDPs bingwui vang vote sangkhavai apong ngarānkhami chi welcome sāi. Kha IDPs bing shimung khavai mangarānmi kharar chiwui vang sarkarna khayek ngayiya da Memana hānga. Kachāng tharā zatra kahai alungli sarkarna IDPs bing shimung khavai mangarānmirarlaga vote sangkhavaiwui vangva apong ngarānmishaphaira kaji hāngda Khwairamband shanao vendors bing china Lok Sabha elections li makhamayā maningmana, kha sarkarna election li maningla chingri khavai kasāli sakmeikhuirana. Chithākha richumnaobingla khanmet mashun ringphālāk eina khuisingpaira da Memana hāngsanga. India na minimum wage wui eina living wage onkhavai ngarānda lei. Living wage kaji hi ngalang kaphei akhawui kankhana basic needs phaningvāda, leiran khamataiya otli tingki kaji, shim, kashak kazā, katam kashi, healthcare, kashan kachon hikathā machukmiserda minimum income rate mikhavai kasāna. Kala living wage hi International Labour Organization, ILO na katoma. Living wage hina khangachā basic minimum wage li chungmeisāra da senior government official na ET li hānga. India na 2025 wui eina living wage zana khavai framework kasemli International Labour Organization wui khangachonla pohaira ji. Achahon tarik 14 thang 350 governing body meeting Geneva li pamda hāngda khalei reform li ILO na mayāhaira. India li 500 million workers lei kala chiwui 90% na unorganized sector li zangda thang ngalangman minimum wage lupā 176 maningakha chili chungmei samkaphang lei. Aman horzak kahaiva state wui athishurda rātāya. Kha hāngda khalei national wage floor hi 2017 kumwui eina revise masārangda apam kaikhali ngalangman 176 li teomeida samkaphangla lei ji. Code of Wage hi 2019 kum pass sāhailaga implement masāranga kajina. India hila ILO wui founding member akha ngasai kala 1922 kumwui eina governing body chiwui permanent member sārāhaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Lok Sabha elections li Kuki-Zo wui mi manganingpaimara da Indigenous Tribal Leaders Forum na advisory shokhaira. Manipur District Karotli e-filling system khuirāda ungvā masākapaina mashun khameli kahap maleingasakmara jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.